Pertama kita akan food prep untuk daging-dagingan dulu ya. Jadi aku punya daging ayam, dagingnya aku cuci, kemudian aku pisahkan dari kulitnya. Aku tidak pernah makan bagian kulit dan aku selalu beli hanya bagian dada. Jadi bagian kulitnya dipisahkan, kemudian nanti akan ditaruh ke dalam plastik klip yang akan dipisah untuk jatah makan per hari. Untuk kulit aku pisahkan dan masukkan ke dalam plastik. Lalu biasanya aku akan kasih ke tetanggaku atau kasih ke keponakanku yang memang mereka mengkonsumsi kulit ayam. Untuk plastik clipnya aku pakai beberapa kali ya, jadi aku cuci lalu aku keringkan, kemudian aku pakai kembali untuk plastik clip yang memang diperuntukkan untuk ayam ataupun daging. Kemudian dipisahkan per hari, karena nanti kalau misalkan aku mau pakai, aku tinggal keluarin aja dari kulkas satu plastik, jadi tidak perlu dikeluarkan satu box, dan itu bisa untuk menjaga kualitas dari dagingnya supaya dia tetap segar ketika kita mau pakai untuk di kemudian harinya ya Mom. Nah, kita pastikan kalau dagingnya itu tertutup rapat agar nanti kualitasnya tetap terjaga dan dia bisa bertahan lama ya Mom. Daging, kita akan giling dagingnya, dimasukkan ke chopper, lalu sama seperti ayam dimasukkan ke dalam plastik klip untuk dipakai per hari. Nah, dagingnya kita giling seperti itu agar mudah untuk penyimpanannya dan ketika dikeluarkan akan cepat lunak ya, Mom. Daging baru kita taruh di bawah, daging lama taruh di atas agar daging lama terpakai lebih dulu ya Mom. Buah, karena memang lagi musimnya, kami hanya membeli untuk buah mangga saja. Lalu karena suamiku lagi suka sama es mambo, maka dibuat jadi es mambo. Nah, itu dia esnya ya Mom. Untuk bawang putih, bawang merah, bawang bombay kita taruh di suhu ruang ya, Mom, di box yang ada lubang udaranya. Untuk sawi putih, kita masukkan kertasnya dulu di bagian bawah. Kalian bisa pakai koran, bisa pakai tisu. Karena aku punya kertas krep banyak, makanya aku pakai kertas krep. Lalu kita tutup lagi bagian atasnya, supaya air tidak masuk ke dalam.
Untuk pokcoy juga sama, kita lapisi lagi bagian bawah, kita masukkan, lalu kita tutup lagi dengan kertas, baru ditutup. Kemudian untuk wortel juga sama, kita masukkan kertas, lalu kita masukkan wortelnya. Nah, kalau untuk jagung, biasanya aku kupas dulu kulitnya, baru kemudian aku simpan. Nah, kalau dengan cara seperti ini, biasanya sayur-sayurannya akan bertahan sekitar 1-2 minggu ya. Karena masih ada tempat di bagian wortel, maka aku campurkan dengan tomat dan juga dengan daun serai. Untuk tahu, aku buang airnya, kemudian aku cuci dan diisi dengan air sampai setengah dari wadahnya. Kemudian nanti kita akan simpan di chiller, tapi yang bagian paling atas ya Mom, tepat di bagian bawahnya freezer. Kemudian untuk daun bawang kita cuci, lalu kita potong-potong bagian ujung akarnya ya Mom. Dibuang juga bagian daun yang sudah jelek ataupun kuning. Setelah ditiriskan, kemudian kita gunting daun bawangnya untuk nanti dimasukkan ke dalam freezer. Untuk bagian daun dan batang aku pisahkan, jadi ditaruh bersebelahan gitu supaya lebih mudah untuk ngambilnya. Selain dipotong bulat-bulat, aku juga bikin untuk daun bawang yang bentuknya serong. Supaya nanti kalau aku mau bikin capcay atau jenis makanan lain yang butuh, aku tinggal ambil aja. Dua-duanya akan kita taruh di freezer ya. Nah, kita masukkan ke kulkas ya. Tahu dan tempe aku taruh di chiller bagian atas ya, tepat di bawahnya freezer. Nah, seperti itu ya, Mom. Aku nggak beli cabai karena stoknya masih ada ya. Untuk food preparationnya biasanya seperti itu. Aku taruh per jenisnya, kemudian kita taruh bawang putih 1 atau 2 supaya dia tahan lama. Nah, jadi aku mau masukkan daun bawangnya ke freezer ya, Mom. Kulkasku bagian freezernya agak penuh karena memang baru banget habis belanja kan. Aku punya daun jeruk yang sudah aku simpan lama ya, sekitar 1 bulanan. Kondisinya masih bagus, aku taruh di freezer, ditaruh dalam plastik clip seperti itu. Kemudian aku juga punya laos, ini juga udah cukup lama. Lalu aku juga ada keju, kemudian ada daun salam, ini udah 1 bulan lebih. Dan satu lagi itu ada daun jeruk. Oke, itu aja Mom, semoga menginspirasi dan memberikan manfaat. Terima kasih sudah menonton.